Дала боху Къуръан чохь: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ӏаламашна, массо а хӀуманна къинхетаман дуьхьа бен ша вахийтина ма вац, вассийна ма вац хьо, боху Дала вай элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И къинхетам, и лелабарехь, и къинхетам муха хила беза нахана юкъахь, и муха лелабан беза, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а масалш гайтина кхойна. Дала Къуръан чохь ма боху: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Элчангахь боккъал шуна хиларх хаза долу масал хилар боху шуна элчангахь Дала. Иштта и масалш элчано, цуьнан асхьабаш, цул тӀаьхьа баьхкина табиӀинаш, массара а дукха хаза масалш гайтина кхойна, и къинхетам муха хила беза, и муха лелабан беза аьлла. Адам, цуьнгахь къинхетам мел хуьлу, диканехь совваьлла хуьлу иза. Даг чохь синпаргӀато хуьлу цунна, ша ирсе хуьлу иза. Адам шегара къинхетам дӀабаьлла мел хуьлу, шегахь къинхетам мел ца хуьлу, и адаман цхьа хӀума дуьхьал декъа лууш мел хуьлу, къизалла езаш мел хуьлу, нахах уггара декъа стаг хуьлуш ву-кх иза. ПаргӀат дахар ца хуьлу цунна, даима сингаттамехь хуьлу иза, даима баланехь хуьлу иза, гӀайгӀанехь хуьлу иза, паргӀат дахар ца хуьлу-кх цунна. Адам шен дог цо цӀандича, хьагӀнах цӀандича, мостагӀаллах цӀандича, оьгӀазаллах цӀандича, ямарталлах цӀандича, эпсаш биттарах, нахана харц леларх, массо а вочу хӀуманах цо шен дог цӀандича, тӀаккха нахах уггар ирсе волу стаг хуьлу иза, уггара декъала хилла стаг хуьлу иза дуьнен чохь. Иштта и хилар, и дог цӀена хилар, хьан хьайн даг чуьра хьагӀ еш, зуламаш, хьайн даг чохь мел долу вон хӀума ахь дӀадаккхара, ялсамани чу вахар билгалонашах билгало ю аьлла, элчано билгал до-кх иза. Дийцина хьадис ду, имам Ахьмада дийцина ду иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашна юккъехь кхиъна Ӏаш хилла иза. Уьш хевшина Ӏаш болуш, элчано аьлла-кх цаьрга: «يدخل عليكم رجل من أهل الجنة», хӀинца шуна чу цхьа саг вер ву шуна ялсаманин охӀланах волу аьлла. И саг чоьхьа ваьлча, цхьа гӀийла миска саг хилла-кх иза, цхьа гӀийла саг хилла, чоьхьа ваьлла, шен ши ракаӀат ламаз дина дӀавахана-кх иза. ШолгӀа дийнахь иштта аьлла-кх элчано, ялсаманин охӀланах цхьа стаг вогӀу шуна хӀокху чу аьлла. Юха и саг чу а веана, ламаз а дина, дӀавахара боху. КхозлагӀа элчано иштта аьлла хилла-кх шен асхьабашка: «ХӀинца вайна чу вогӀур ву шуна, ялсаманин охӀланах саг вогӀур ву шуна», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха и чу веача хенахь, юха и чу веача, Ӏабдуллах ибн Ӏамр олуш хилла элчан сахьаби. Оцо аьлла-кх цуьнга, иштта чӀагӀо йина вара ша, шен да волчу гӀур вац аьлла, дуй биъна вара ша. Хьо волчу кхаа дийнахь ваийтар вацара ахь, кхо де даккха хьо волчу, хьошалгӀа ваийтахьара ахь, хьошалгӀа дахьара ахь шена аьлча, оцу сага дера мегар ду, хьан волу со волчу хьошалгӀа волу аьлла, ша волчу дӀавигна-кх иза. Цу Ӏабдуллас дуьйцу, цо еш йолу Ӏамалш, цо дина долу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, ванах, хӀокхо хӀун дика Ӏамал йо теша аьлла, хьоьжура ша боху. Ӏабдулла и волчу вахар бахьана хӀун хилла? ХӀунда аьлча элчан асхьабаша дика долу хӀуманна тӀехь къийсалуш хилла-кх уьш, ша-ша и дика дан гӀерташ. Ткъа элчано ялсаманин охӀланах саг ву шуна аьлча, и хӀун дика ду теша цуьнгахь дерг элчанна хиъна цуьнгахь дуй, хьажа вахана хилла-кх и муха саг ву. ТӀаккха ша цуьнга хьоьжуш, цо хӀун Ӏамал йо хьожуш, цо Далла гӀуллакх муха до хьожуш, Ӏара ша боху, цо парзаш доцург цхьа а хӀума деш ца гора шена боху. Парз ламаз дора цо, шена тӀехь декхар долу, дан дезаш долу, важиб долу бен, кхин совваьлла Ӏамалш еш ца гора шена боху, шена тӀаьххьара а цо еш йолу Ӏамал кӀезиг хийтара шена боху. ТӀаккха ша дӀаваха тохавелла ша, оцу саге хаьттара боху Ӏабдуллас. Иштта, элчано хьан хьокъехь хьо ялсаманин охӀланах саг ву аьлла дера, веана вара хьуна ша хьо волчуьнга, ша шен да волчу гӀур вац аьлла а вацара хьуна, цхьа а чӀагӀо йина а вацара хьуна ша. Ахь хӀун Ӏамал йо хьажа, ахь Далла хӀун гӀуллакх до хьажа, веана вара ша, хӀун ду дийцахьа шега ахь оцу Далла деш долу гӀуллакх аьлча. Оцу сага аьлла-кх оцу Ӏабдуллахьига, хьуна гуш дерг ду-кх ша деш дерг, кхин совдаьлла хӀумма дац шен аьлла цо. Делахь а аьлла-кх цо, ша буьйса ма ца йоккху аьлла цо, цхьана бусалба стагана шен даг чохь я хьагӀ йолуш, я мостагӀалла долуш, я оьгӀазалла йолуш, я харц лела долуш, цхьа буьйса ша йоккхуш ма вац аьлла-кх цо. ТӀаккха Ӏабдуллас аьлла-кх цуьнга, хьо оцу дарже кхачаран атта ца хилла аьлла, хӀунда аьлча даг чохь и вай хьадагардина долу хӀумаш ца хилийта хала ма дай иза. Дуккха шена тӀехь болх бан безаш, Ӏамал шен езаш хӀума ду иза, цундела Ӏабдуллах кхаьттакх, элчано и саг ялсаманин охӀланах вуй эрна аьлла ца хиллий, хӀунда аьлча ша буьйса йоккхучу хенахь шен даг чохь цхьана бусалба стагаца цхьа а гамо йоцуш и буьйса йоккхуш оццул шен даг чохь и цӀена волу дера, хьахийна иштта даг чохь вай цӀандаларца, вай даг чуьра вон хӀумаш дӀа а даьхна, дика хӀумашах вай дог хьалдуза вай кийра хьалбуза болича, эццехь хазлуш бу и къинхетам, эццехь гучуболуш бу и вай вовшах беш болу къинхетам. Элчанах дуккха а масалш къинхетамах лаьцна дийцина жайнашкахь, элчан хьадисашкахь дукха ду-кх уьш. Царах вай билгалдаьлла дерг, масалан, Ӏумайр ибн Вахьб олуш, цхьа саг хилла, иштта Сафван ибн Умайя олуш цхьа саг хилла-кх. Бадар гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа, доккха гӀазот хилла, и бусалба нах толам баьккхина оцу гӀазотехьа, дукха кеста ширке охӀла дукха хӀаллакбина хилла цу гӀазотехь. Иштта и гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьаьжцӀан хьалхахь, КаӀбатан хьалхахьа лаьтташ хилла-кх, и Сафван хилла, иза Ӏумайра хилла-кх. Лаьтташ волуша оцу Сафвано аьлла-кх: «Делахь, ма хаза дац кхара дахар, гергара нах дуккха а байина болуш, юкъара дӀабойла гергара нах болуш», хӀунда аьлча оцу Бадр гӀазотехьа дукха кеста байина хилла, царах Абу ЖахӀал хилла-кх Делан мостагӀа, цуьнан накъостий хилла, тӀаккха шайн КаӀбан хьалха, хьаьжцӀан хьалха лаьтташ волуш, Сафванца аьлла-кх: «Ма хаза дац кхара дахар, гергара нах белла а болуш», аьлча. ТӀаккха лаьтташ волу Ӏумайра, оцу ВахӀбин кӀант Ӏумайра, цунна гӀармо ваьлла хилла иза. «ШайтӀану Къурайш, Къурайшийн шайтӀа ду и», олуш, оццала гӀарваьлла, вон саг хиларца гӀарваьлла хилла-кх и саг, хӀунда аьлча адамийн шайтӀа, Ӏеламнаха, вуьшта шайтӀал а кхераме ду олу, хӀунда аьлча адамийн шайтӀа хьуна ган а гуш, хьоьга вист а хуьлуш, хьоьга къамел а деш хуьлу, амма вуьшта долу шайтӀано хьуна кийра дагатасарца вон хӀума болх бо адаман тӀехь, цундела «ШайтӀан Къурайш» аьлла, иштта гӀарваьлла хилла-кх иза. Цо и къамел дича, оцу Ӏумайр ибн ВахӀбас аьлла-кх: «Шен бераш дацахьара, шена тӀехь декхар дацахьара, тӀаккха ша ваха ван и Мухьаммад-пайхамар вуьйр ма вара», аьлла-кх цо. ТӀаккха Сафван хьал долуш стаг хилла, таро йолуш стаг хилла, Сафвано и сийсазвоккхуш, иза вон саг вуй хууш, цо хӀуъа дийр дуй хууша, меттахвоккхуш хилла-кх цо иза. Цо аьлла-кх цуьнга: «Хьан декхар сан декхар ду хьуна», аьлла цо цуьнга. «Хьан доьзал сан доьзал бу хьуна. Хьуна тӀера декхар а ша дӀалур ду хьуна, хьан доьзална ша Ӏуналла дийр ду хьуна. ВогӀа вай, Мухьаммад ве», аьлла-кх оцу Сафван ибн Умайя олуш оцу сага, оцу Ӏумайре. Ӏумайрас хӀун до тӀаккха? ВогӀа воьдий Ӏумайрас шен тур цӀере а дуьллий цо, цӀе даллалц дага а дой, дӀовшан чу Ӏутту цо и, цуьнан юьхьиг дӀовшан чу Ӏутту. И цо хӀунда деш ду? Элча шен вен аьтту ца балахь, я цунна даг тӀе тоха, коьртах тоха шен аьтту ца балахь, ша куьйгах тохахь, когах тохахь, ша и лазийча, дӀовш дер ду-кх, иштта велур ву-кх шега аьлла ойла хилла-кх цунна. Иза шен и тур а кечйина, Ӏумайра Маккара Мединате вахар боху, пайхамар Мединатехь ма хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мединате вахана волу Ӏумайра, кхин а оцу Ӏумайрин кӀант а хилла оцу Мединатехь, оцу гӀазотехь чувоьллина. ТӀаккха ша гича а, ша вевзича а уьш кхетар бу-кх, ша шен кӀант араваккха виъна эр ду ша, шен кӀант чувоьллина хилча, уьш шега тешар а бу аьлла вахана хилла иза. Мединате и дӀакхаьчча, Ӏумарна гина-кх иза, пайхамаран асхьаб, халифа хилла волу Ӏумарна гина-кх и, ган ма-гинна Ӏумарс аьлла-кх: «ХӀара шайтӀа хӀун деш ду хӀокхехь?» аьлла-кх Ӏумарс. «ХӀара хӀун дан веана теша, дикачу балхана ца виъна-кх хьуна хӀара», аьлла, Ӏумарс тӀе а вахана, гӀортан чуьра хьа а лаьцна, элчанна тӀе валийна-кх и Ӏумайр. Элчанна волчу чоьхьа ма-ваьллина, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумарига аьлла-кх: «ДӀахеца иза», аьлла. Ӏумарс: «Ва дӀа муха воьду ша, хӀокхуьнгахь тур ма ду, хӀан-хӀа, дӀахеца иза», аьлла, элчано дӀахецийтина иза. Элчано хаьттина цуьнга: «Я Ӏумайр, ма ллази джаа бик?» аьлла, «Хьан валийна хьо кхуза, хӀун бахьана долуш виъна хьо кхуза, хӀунда веана хьо кхуза?» аьлла. Ша шен кӀантана ахча делла, и хьалхара ваккха, и дӀавига веана ша, аьлла Ӏумайрас. Элчано аьлла цуьнга: «Харц лоь хьо, бакъдерг дийца шега, хӀунда веана хьо хӀокхе?» аьлла. Ӏумайрас юха а аьлла элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен кӀант араваккхархьама оцу набахти чуьра, цунна бен веана ма вац ша аьлча, элчано аьлла-кх цуьнга: «ХӀан-хӀа, хьо кӀант араваккха веана вац», аьлла цо цуьнга. Элчано аьлла-кх цуьнга: «Хьо и Сафван ибн Умайя и, хьо и хьаьжцӀана хьалха а хӀоьттина, эш шимма дина къамел, и шадерг и ма-хиллара цу шинна хилла болу барт а, и элча волчу Мединате вар а элчано дӀадийцина цуьнга». Шега хьадийцачу хенахь Ӏумайр цецваьлла-кх иза, элчанна хӀара хӀума муха хиъна теша аьлла. Цхьанне ала йиш йолуш, цхьанна а агӀо элчанна тӀекхача йиш йолуш къамел ма дацара иза. Элчанна и хӀума муха хиъна теша аьлла, Ӏумайр цецваьлла-кх иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цуьнга: «Я Ӏумайр, — аьлла-кх цо, — Дала хьо санна волу стаге со воьйтур ма вацара, хьо ша вен веана ма вара», — аьлла. Ӏумайрас цул тӀаьхьа аьлла цуьнга, элчанна и шадолу хӀума и билгалдаьллий, ша хӀунда виъний, цунна хиъний гина гар совнаха, ша хӀунда вогӀий хууш элчано, тӀелаьцна иза Ӏумарига дӀахеца аьлла, хаза вист хилла и элча цуьнга. И хӀума дерриге дайча, тӀаккха Ӏумайрас аьлла-кх: «Валлахи, ма ахбарака бидалика иллаллах». Даллий бен хаийтина ма дац хьуна, Даллий бен хьоьга дийцина ма дац ша хӀокху вар бахьана аьлла, оцу Ӏумайрас иман диллина, бусалба дин тӀелаьцна цо. И бусалба дин тӀелаьцна элчано аьлла цуьнга, шен асхьабашка аьлла элчано гондахьа болу: «Атликъу асираху», цунна чувоьллина волу саг а, цуьнан кӀант а паргӀатвитий, дӀахецалаш аьлла, цунна и кӀант Ӏамаве, динах кхетаве и аьлла, «ва факкъихӀуху», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумайр Ӏадвитина, Ӏумайр цул тӀаьхьа шен кӀант эцна дӀа а вахана, оцу Ӏумайрас а иман диллина, оцу Ӏумайр элча вен ваийтина волу Сафван, оцу Ӏумайрас дуккха хьехарш дар бахьана долуш, дин довзийтар бахьана долуш Маккахь волу оцу Сафванас цул тӀаьхьа иман диллина хиллера. Тахана вайх муьлхха а хьо волчу билггал хьо вен вогӀуш саг вуй хиъчу хенахь, оццул хаза тӀелоцур вацара-кх вай и цхьаммо, элчано хьайна гӀо дохьуш, Хьо вен вогӀуш волу сага элчано ша вен вогӀий хуушехь, хаза тӀелаьцна, хаза масал гайтина, къинхетам гайтина, бусалба нехан муха хила беза шайн ца безам болчу нахаца а, шайца мостагӀалла долу нахаца а, хьо дика а хилий, дика хилийта аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза къинхетам гайтина цигахь. Цундела Дала Къуръан чохь ма боху: «ولا تستوي الحسنة ولا السيئة», дика а, гӀо а цхьатера дац, боху Дала, «ادفع بالتي هي أحسن». Хьайна хьан деш долу гӀона дуьхьал кхин а дика долчуьнца духа толахь и гӀо, боху, хьайна тӀедогӀуш долу гӀо. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Хьуна шена юккъехь мостагӀалла долу саг, ахь кхин а диканна цунна дуьхьал вахча хьо, кхин а дика дерг ахь цуьнга аьлча, хаза дерг аьлла ахь и кхетича, хьан дика, уггар хьуна юххера дика накъост хир ву хьуна иза, боху Дала Къуръан чохь. Цундела вай вовшах, вай къинхетам хилча, вай вовшах гечдеш хилча, вай вовшах дезаш хилча, тӀаккха вай дахар нислур ду, вай ирс долуш хир ду вай. Дала шен къинхетам лур бу-кх вай вовшах къинхетам беш хилча. Къинхетам вай буьйцуш хилча, оцу къинхетамах лаьцна вай дийца хьакъ долуш хаза дийцар ду-кх иза. Вай элчан накъост Абу-Бакар, Дела реза хуьлда цунна. Оцу Абу-Бакаран йоӀ хилла Ӏаишат олуш, вай элчан хӀусамнана хилла, иза бусалба нехан нана олуш хилла оцу Ӏаишатах. Иштта оцу Ӏаишатана цхьана наха гӀо цӀе кхоьллина хилла-кх цунна. И гӀо цӀе кхоьллинчул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь цӀанйо и Ӏаишат цара кхоьллина цӀах. И цара и цӀе кхоьллина болу и нах а цул тӀаьхьа дохко а бовлий, тоба а дой, шаьш мукӀарло а до цара и харцонца и цӀе кхоьллина хилар. Амма и цӀе кхоьллинчарах цхьаъ хилла-кх МистӀахь ибн Усаса олуш. Иза Абу-Бакаран гергара а хилла, иза Абу-Бакарца къе волу дела нафакъа латтош, цунна рицкъ латтош, цунна гӀуллакхе хьожуш саг хилла-кх иза. Иштта шен йоӀана, элчан хӀусамнана йолу, оццул еза йолу Ӏаишатана, цо цӀе кхоьллина и сий тӀе кхойкхуш, Абу-Бакар, Дела реза хуьлда цунна, МистӀахьина, ша нафакъа латтош волушехь, шен йоӀана цӀе кхуллучарна юккъехь цунна сий тӀе кхойкхучарах ву-кх и аьлла, дукха чӀогӀа оьгӀазвахана Абу-Бакарца, делахь ша оьгӀазваханехь а, Абу-Бакарца хьаэцна долу гӀиллакхаш, къинхетам элчанигара ма бара, цунна цхьа а яппарш ца йина цо, я цунна бага ца йиттина цо, я цунна цхьа а цатам ца бина цо, цо ша луш долу нафакъа, ша луш долу рицкъ и юхатухур ду аьлла-кх ша цо цунах, цунна луш долу рицкъ ца луш, оцунах юхаваккхар ма ву ша аьлла, оьгӀазвахана дуй биъна-кх Абу-Бакарца. ТӀаккха Дала Къуръан аят доссо-кх, оцу аятехь Дала дуй ма буийла-кх шен аьтто болу, таро йолчу наха, гергарчарна а, мискачарна а, Делан новкъахь болчарна а шаьш нафакъа лур дац олий. «وليعفوا وليصفحوا», гечдойла цара царна, къинхетам бойла цара царах, бехказло карайойла цара царна. «ألا تحبون أن يغفر الله لكم», шуна ца деза Дала шайна гечдойла ца деза шуна, шуна Дала шайна гечдойла ца лаьа шуна аьлла, Къуръан аят доьссича Абу-Бакарс олу, Дела реза хуьлда цунна: «بلى», Дела лаьа, шена-м лаьа Дала шена гечдойла олий, Абу-Бакара, и Дала оцу шен йоӀана цӀе кхоьллина волу стагана Абу-Бакарс рицкъ дӀахаьддар бен, луш долу сагӀа сацадар бен, кхин дина хӀума доццушехь Дала Абу-Бакаре, и-м иштта кхин а бусалба нахе къинтӀера довла бо аьлла, Къуръан аят доссийча, вай къинтӀера довлар бахьана долуш, вай вовшах къинхетаме хилар бахьана долуш, Дала ша шуна гечдийр ду боху, шайна гечдойла ца лаьа шуна, шайна гечдан лаахь, вовшах къинхетаме хила, къинхетам беш хила аьлла, Дала Къуръан аят доссийча, тӀаккха Абу-Бакарс ша гечдийр ду цунна олий, ваха а воьдий оцу МистӀахь волчу а воьдий, МистӀахье ша кхин цкъа а хьуна луш долу нафакъа сацийр ма дац ша олий, иштта къамел до-кх цо. Тахана доккха хӀума ду-кх и, тахана шен йоӀана сий тӀе кхойданашехь оццул къинхетам гайтар. И къинхетам хӀунда гайтина цо, вай ма-аллара, элчанехь и къинхетам хилла дера, элчан гӀиллакхаш хилла дера цунна, асхьабаш хьаоьцуш элчанера. Оццул къинхетам болуш, вовшах адамах къахеташ, ларам болуш хилла-кх и нах. И къинхетамах вай дуьйцуш хилча, вайна массарна а хезна-кх дуккха а вай Ӏеламнаха дуьйцуш, къинхетамах лаьцна, жӀаьла хьагделла, жӀаьлан хи малийна аьлла, ялсамани чу вахана саг вуьйцуш хезна вайна, цицкан ницкъ бина аьлла, цунна тӀехь Ӏазап латтийна аьлла, чу а доьллина, ара ца довлуьйтуш, жоьжалла зуда яхана олуш хезна вайна, хьайбанца а, массо а хӀуманца, Дала кхоьллина, латтехь кхоьллина долу хӀуманца хила безаш бу-кх и, вовшах вай къинхетам болчохь, адамашна юкъахь къинхетам белахь, и адамаш долчохь Делан къинхетам хир бу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь ма боху: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Латта тӀехь болчарна къинхетам беш хила, къинхетаме хила, адам хуьйла иза, хьайба хуьйла иза, муьлхха а чохь са долу хӀуманца къинхетаме хила, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигалахь волу Дала шух къинхетам бийр бу шуна, боху. Вайна уггар безаш берг Делан къинхетам бу. Дала вай вовшах къинхетаме хилахь, шен къинхетам лур бу, боху АллахӀ Дала. Вай дегнаш къинхетамах хьаладузийла цу Дала, вовшах Дала къинхетаме хуьлуьйтийла вай шадерриш. Дала вай вовшах къинхетаме хилар бахьана долуш, эхартахь къематдийнахь шен боккха къинхетам белла, ялсамани чу дохуьйтийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.